Iha fatin lulik ida-ne'e, matebian, ita hakru'uk halo omenajen ba sira hotu-hotu ne'ebé lakon sira-nia vida, monu iha kampu batalla, sira ne'ebé terus iha prizaun, ba sira ne'ebé reziste iha foho leten, ba família sira ne'ebé terus sira-nia oan, sira-nia la'en, sira-nia família barbarak ne'ebé lakon vida, feto sira, joven sira iha rezisténsia. Ba líder relijiozu sira, Dom Martinho Costa Lopes, Dom Ricardo, Dom Ximenes Belo, Dom Basílio. Líder komunitáriu sira, ativista sira, erói sira anónimu. Ha'u hakru'uk mós ba líder sira ne'ebé la hamutuk ho ita ona: Francisco Xavier Amaral, Nicolau Lobato, Fernando Lasama Araújo, Maun-Unu, David Alex, Nino Konis Santana, Francisco Guterres Lú-Olo, João Carrascalão, komandantes boot sira, hanesan komandante Aquiles, Carmo, José Silva, ba sira hotu-hotu ne'ebé sei iha ita-nia vida, iha ita-nia fuan. Ha'u hakru'uk mós ba erói sira ne'ebé sei hamutuk ho ita. I tanba ne'e, ha'u halo orasaun ba Na'i Maromak, agradese Na'i Maromak, fó biban nafatin, saúde nafatin ba líder sira ne'ebé sei moris, sei hamriik ho ita. Kay Rala Xanana Gusmão, Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur, Falur Rate Laek, Mari Alkatiri, i líder boot sira, mane, feto iha fileiras FALINTIL, veteranus ne'ebé kontribui maka'as ba restaurasaun independénsia. Libertasaun ne'e mai husi frente armada, frente klandestina, frente esterna. Maibé mai mós husi kontribuisaun, solidariedade internasionál, paízes sira língua portugeza, hanesan Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe. Maibé ba rede internasionál solidariedade ne'ebé ita labele haluha. Ha'u hakru'uk omenajen ba feto sira, inan sira iha frente rezisténsia tolu ne'e. Ita-nia inan sira ne'ebé kombatente, sira ne'ebé mensajeiru, sira ne'ebé enfermeira, sira ne'ebé responsavel rede klandestina. Sira enfrenta violénsia i lakon oioin. Ba joven estudante sira, ativista sira, rede klandestina. Ba joven sira hotu-hotu, ohin imi-nia misaun seluk. Atu transforma legadu, eransa ita simu, ho responsabilidade atu harii nasaun ida justu i iha dame nia laran.